Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑра вут-ҫулӑм пӗлтӗрхинчен 17% ытларах алхаснӑ. Иртнӗ ҫул 198 пушар тухнӑ пулсан, кӑҫал 232. Ял-хула ҫыннисене тимлӗх ҫинчен асӑрхаттарма тӑрӑшаҫҫӗ синкерлӗ лару-тӑрӑва тимлекенсем. Хальхинче вӗсемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫула тухрӗ. Вут-ҫулӑма пула кӑҫал Чӑваш Енре 18 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ, 13-ӗн аманнӑ. Хӗрлӗ автан 15 миллион ытла тенкӗлӗх тӑкак кӳнӗ. Республикӑри МЧС ӗҫченӗсем пушар ытларах чухне ҫынсем пирус туртнӑ чухне асӑрханусӑр пулнӑран тухнине пӗлтереҫҫӗ. Сиенлӗ йӑлапа туслисенчен ытларахӑшӗ ӳсӗр пулнӑ. Пирус туртни сывлӑха сиен кӳнипе пӗрлех тӗрлӗ инкек патне илсе ҫитернине шута илме васкамаҫҫӗ хӑшӗ-пӗрисем. Ҫакнашкал тӗслӗхсем ан пулччӑр тесе ҫӑлавҫӑсем тӑтӑшах ӗҫекен ҫынсемпе тӗл пулаҫҫӗ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пымаллине астутараҫҫӗ. Пушарсем час-часах ачасем алхаснипе пулса иртеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех вырӑн ҫинче туртнипеле тата мӑрьесене тӗрӗс мар вырнаҫтарса хуни пирки, кӑмакасемпе тӗрӗс мар усӑ курни пирки тата электрохатӗрсемпе усӑ курни тӗрӗс мар усӑ курни пирки те пушарсем тухаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пушарпа ирӗклӗ майпа кӗрешекенсен Раҫҫейри пӗрлешӳн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ӗҫченӗсем час-часах Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри управлени ӗҫченӗсемпе тата хула администрацийӗпе рейда тухаҫҫӗ. Ял-хулара пурӑнакансемпе ҫӑлавҫӑсем ҫулталӑкра темиҫе хут та тӗл пулаҫҫӗ. Килсерен ҫӳреҫҫӗ вӗсем. Ӑнӑҫсӑр ҫемьесем, пӗччен ватӑсем тата эрех-сӑрапа иртӗхекенсем мӗнле пурӑннине тӗплӗн сӑнаса тӑма тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем. Комисси пайташӗсем ҫынсем килӗсенче кӑвак ҫулӑмпа тата электрохатӗрсемпе мӗнлерех усӑ курнине те тӗпчеҫҫӗ. Ҫавӑнпа ятарлӑ ушкӑна киле кӗртме хӑрамалла мар. Специалистсем ҫитменлӗхсене тӳрех асӑрхаҫҫӗ, вӗсене мӗнле пӗтермеллине те ӑнлантараҫҫӗ. Маслӑ информаци хатӗрӗсем те асӑрхануллӑ пулмаллине аса илтерсех тӑраҫҫӗ. Анчах та ку ҫителӗксӗр, кашнин сыхӑ пулмалла. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова.